Kāti e te iwi, me whakawhiti atu anō tātou ki te rohe o Waikato, otirā ki Kirikiriroa, ki tētahi kua pupuri i te mauri o te marae o Tūrangawaewae i ngā rā nei ki te kaiarataki takirua i te Rōpū Torangapū Māori ki a Rāwiri Waititi ana, kei Kirikiriroa ia e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou. Tēnā koe e hoa, e mihi atu ana ki a koe. Kia ora, kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. E hoa, e kite ana au, ā, kei roto koe i te kahurangi o Nāhinara. He tohu tēnā o te aha? O te whai whakaaro pea kia mahi tahi koutou ki a Nāhinara? Ā, well, kia mōhio mai koutou, ko tēnei te kahurangi o, o te Wīwī Nāti pea. Ā, koinei taku here ki roto o Ngāti Porou. Tēnā koe, tēnā. Tēnā, pēhea te, pēhea te nui o te rā whakamutunga o te Koroneihana i tēnei rā? I reira koe e kite au i a koe e karawhiu ana i ngā kōrero i runga i te marae ātea, i te kapu o tō ringa, te marea e hoa, he tohu o te pū kōrero, engari pēhea, pēhea te rā whakamutunga o te Koroneihana? Oh, he rawe te rā, ā, te, tēnei rā, te rā Koroneihana a te Kīngi, kotahi nō te kōrero, ā, nōna te rā nei, ā, mō, mōna kaupapa kia whakatakotoria i mua i te aroaro o te motu, ā, me te mea hoki, e, ko te kau, ko te whāinga nui, ko te kaupapa nui, ā, ka puta mai i te Kīngi, ko te kotahitanga. Ā, me whakakotahi tātou, te iwi Māori, me whakakotahi tātou, ā, ā, ngā, o mātou ngā mea, ā, kei roto i te, ngā mahi tōrangapū. Kia rite ki te, ā, ki te, ki te whare miere. Ko tā te whare miere mahi, mahi tahi. Ā, ko tā te whare miere, ā, ki Pōneke, ā, e āhua wehe rua, āhua wehe toru rānei, ā, tā te kaupapa. Nō reira, me mahi tahi hei oranga mō te iwi. Koia hoki te, te kaupapa nui i puta mai i te, i te Kīngi i tēnei rā. Te kotahitanga i waenganui i a tātou te iwi Māori, e hoa, he pai te whakaaro, engari, ka pēhea rānei tā tātou whakatutuki i tērā whakaaro, whakatinana i tērā whakaaro, whakataha atu pea i ō tātou iwitanga kia noho tahi tātou i raro i te kaupapa o te mana Māori motuhake? Mm. Well, you know, pai noa mena, mena rerekē ana ngā whakaaro. E, engari mehemea kei te, kei te rawakore, kei te pōhara, kei te pouaru tonu ā tātou whānau, you know, kei waho kē ake i ngā, ā, ngā tūāhuatanga pēnei anō i te Koroneihana, me pēhea rā tātou te tauawhi i a rātou? Mā te kotahitanga ka ora ai. And koia hoki te, te kōrero a te Kīngi Māori, me te mea hoki me arotahi tātou. Me arotahi tātou i roto i ngā mahi porotiki, me arotahi tātou i roto i ngā mahi whakahikihiki i te rawakore, te pōhara me te pouaru. Nō reira, koia hoki te kaupapa o te Kīngitanga, te whakawhāiti nei i ngā iwi, te whakawhirinaki nei i ngā iwi, ki te kōrero i ngā take nui kei mua i te aroaro, e aupehi nei i a tātou i roto i te kōpū o te wā, ā, me te whiriwhiri kei hea te ara, ā, kei hea te, ā, te tātua o te kāhu, ā, hei oranga mō te, mō, mō ā tātou, mō tō tātou iwi Māori e, e tino ngaua kinotia tēnei mea te pōhara, ā, te pouaru, ā, me te rawakore. Ataahua, ataahua tēnā whakautu, tēnā koe. He maha ngā kōrero mō te noho a Hana Rāwhiti Clarke Maipi ki te tūranga tuawhā i tā koutou rārangi ingoa. He aha te take kei taua tūranga teitei ia? Well, ko, anei te, anei te tātua o te kāhu o te, o te Pāti Māori, te, te pae tawhiti o te Pāti Māori, ko te, ko te waihanga i tētahi Aotearoa hou. Nō te mea ko te Aotearoa o nāianei tonu nei, ko whawhati. Ko whawhati i tōna tiaki, i tōna tangata whenua, ko whawhati anō hoki te tiaki i te tangata, ā, kua haramai ki tēnei whenua ki te tiaki. Nō reira, ko te Aotearoa hou nei, arā, kei roto i a, i a Hana me tana whakareanga e ao ake. Nō reira, Kei roto i a Hana, ā, me tōna whakareanga, te oranga, arā te Aotearoa hou, e whakawhirinaki nei, e wawatatia nei ā tātou mātua tīpuna, e tūmanako nei ā tātou, ā, ā, ō tātou tīpuna mō ā tātou tamariki mokopuna te take. Mokopuna decisions, koina hoki te, te, te kaupapa o, o Hana ki runga i te, i te nama tuawhā, ā, i roto i ngā tātai whika, ā, kua puta mai i tēnā pole, i tēnā pole, kei te haere ia ki Pāremata. Kei reira hoki ngā, ngā kaumātua me kī, ngā rangatira motuhenga o te ao Māori e tāwharau ana i a ia, nē rā, i te rārangi ingoa. I kite au i ngā ingoa o Rangi McLean, Kahurangi Naida Glavish, tērā momo kei reira tonu hei tāwharau i te hunga rangatahi, nē? Āe, āe, you know, ka rongo tātou i ngā kōrero a ngā mātua tīpuna ka pū te rūhā ka hao te rangatahi. Tika tonu ēnā kōrero. Engari mā ngā ringa a ngā pakeke e maka nei i te, i te kupenga kia tau ki te wāhi tika, kia hao ika. Koina hoki te painga o, o tēnā whakatauki. Uh, hākoa, uh, he, he, he kupenga hou, uh, ko te rangatahi tēnei e kīia nei, mā ngā ringa pakeke e ārahi i taua kupenga. kia māmā hoki te hopu i te kai, kia tau ki ngā taunga ika e mō, ka roa nei e mōhio nei a tātou mātua tīpuna. Nō reira, koina hoki te take, ā, me te mea hoki, 70 paihēneti o te iwi Māori kei raro iho i te 40 tau. Nō reira, koia hoki ko Hana, ā, tae ake rā ki te 10, heka, rangatahi katoa. Rangatahi katoa mai te 10 ki te 20 pea. Ā, and then whai muri ake i tērā, arā, ko ngā mea pakeke e ārahi nei i te rangatahi kia ngāwari ake tā rātou hao ika. Whew, e hoa, kei te tino koi rawa atu te, te, te tangata nei a, a Rāwiri Waititi i tēnei rā. Ehara i te mea, kāre koe i koi i ngā wā o mua, kāre koe i te koi i ngā wā katoa, engari, whew, koi rawa atu i tēnei rā, e hoa. Pātai whakamutunga pea, ka, hea, hea. Ka, ka tau atu ki tō rohe i āianei Ko Rāwiri. Whangowhango te reo nā te mahi i runga i te marae. Kei te rongo atu au, kei te rongo atu au. Aroha mai, Tahi aroha anō mai. te pātai e hoa, ka tahi anō te pātai. Kia, kia hou atu tāua ki tō rohe, ki tō tāua rohe o Te Tai Rāwhiti, te rāwhiti rānei o Te Waiariki, Te Moana-a-Toi. Ko te rite tonutanga o ngā rarunga o ngā huarahi o tērā takiwā, i te horowhenua, te waipuke, te rere mai o ngā poro rākau ki runga i te huarahi, pēhea nei te nui o māharahara ki tērā āhuatanga? Hoa, kei te māharahara nō te mea ehara ko ngā rori noa iho, ko ngā mahi poro rākau, ko ngā mahi tipu rākau, you know, i whakaaro kē mātou a ngā pakeke i tērā time, ā, anei te oranga mō te Tairāwhiti. Engari ka kitea he mea, he mate kei roto i tērā atu āhuatanga. Me whakatikatika tātou i te ture, nē, kia tare anō hoki tā tātou whenua ki te whai oranga. Koina hoki te mate. Ko te poro rākau tētahi mate, ko ngā rori tētahi mate. Nō reira, me whakatikatika i te legislation kia whakawātea te whenua i ngā rākau kua waihotia, ngā para rākau nei, ā, me te mea hoki me whakatikatika i ngā rori. Ko toku whānau anō hoki, ko, ko ōku mokopuna, ko ōku irāmutu, ko toku whānau kua maungia ki roto o Pōtiki. Nō reira, ka, ka, ngā mihi nui ki a, ki a Ngāti Rua i tēnei wā, ki a Te Whakatōhea e tiaki nei i, i a tātou anō. Ā, engari, kia, kia tere rawa te whakatikatika i ngā rori nei, ko te, nō te mea ko te nui o ngā tāngata kei roto i Te Whānau-a-Apanui, he pakeke. Ā, ki te māuiui rātou, hika ka rauru kē. Nō reira, āe, ko tāku wero ki te, ki te, ā, kia waka kotahi, whakatikahia ngā rori, ā, me te whakahuihui tātou me pēhea rā te whakatikatika i ngā poro rākau kia kauaka tātou e pērā anō ki roto o Ngāti Porou. E te rangatira, me haere koe ki te whakatā i tō korokoro, ā, me te mōhio iho ko te rongoā ia mō te korokoro e wharowharo ana ko te wihiki. Nō reira, haere, haere koe ki te rapu i tērā rongoā. E mihi ana ki a koe, Rāwiri, tēnā koe. Kia ora rawa rā, atu. kia ora Scotty. Hoi anō.